sihlalo. Ngiyabonga ukuthi sale vele indzaba yoluhambo lolwalomotoleni sihlalo. Umthetho we travel uthi bantu abasubmit ema travel minutes 21 days before travel. Kuyendeka ukuthi kube khona tintfo leti bambambako kukhanje ukuthi ba submit lamuhla bafuna kuhamba kusasa. Njengoba ngilala nje ngisemsebentini kude lokungenako la. Mhlawumbe nangiphuma la ngena kulo mhlangano ngidawufika e-office, ngifike e-office ngwakhanza ngaka bese and then I go through them. So ke bangiqala lokho sihlalo. Kwekuthi kuyendeka ukuthi ukhanze ukuthi baphutile kuyisubmit. Seyibhadla le office ke mina ngikulemnye umsebenzi. The timing in fact sihlalo lamanye angilandzela ngifike endlini ebusuku ngiwasebenza ebusuku nange weekend angilandzela ngisho umsebentini ngihleti noma kungabe ngumsebenzi wengwenya ubone kunyenya ema minute ngiwabuke ngiwasayina so angidlali ngema minute nangayisayina nje ngiyayisayina nangeke ngisayine angisayini futhi ngaleso sikhathi sicela ukuthi abantu abakwende kufike ngesikhathi balandzele umthetho we travel kepha ke mhlonishwa kunendlela yokuthi nyalo usilungisa ipolicy Bahlonishwa andona uyaphendula kude ama follow ups eswathathayo ngesini bahlonishwa ngicela umhlonishwa wami ndona nkulu achube ngicela ngaku recognize umhlonishwa ngicela acacetse umhlonishwa ndona nkulu ngiyabonga sihlalo kwesibili ke sihlalo ngicela abahlonishwa abadi ke manje kusukela lamhlabathi kuthi ndunankulu akusiso sithombe eofficeini la ndunankulu akasiyo i-rubber stamp kubekelwe le signature kusho ukuthi ndunankulu uyasayina kufuna afunze ukuthi lokusayina kwangakumela yini kusasa so leli phepha umuntu ngeke nje afika athi sayina la no ndunankulu kufuna afunze abuke ukuthi kuyahambisana nemapolicy sengikhana fakazilala ngoba kusasa kutaphize kube ngiyo yona le ndlu le leso kuyasayina nje akubukwa kuyasayina nje no lena step B lesi required kepha ke kuze ukuthi lento lena ibe spread nicely kahle the new policy will propose changes kule ndlela yoku-approve ngiyabonga sihlalo Swakho kumhlonishwa ndona nkulu